Mubunge wa Imenti North, Rahim Daud, na MCA wa Municipality, Caleb Mutethia, nimaumiritie kwariria nkucanio ii ithiritwe kana ithiite na mbere kwonekana iguru ria kithaka gia Tuntu. Makiria maugite mugunda uyu nurikitie kujukua ni thirikari nene rungu rwa mubango wa waki wa nyomba cia maribi ma nthi, niu National Housing Corporation. Maugite uria ugupinga murandi uyu ni aumirie wiruni bantu atinda atumirite asiasa anini. Muthuri Muriuki gatumenyithie ino. Ni kiwanja kiki gia Tuntu, kiria ki mugaru wa prison ya Meru, kiria na kionekene kigiake mwanki mono. Atongeria na antu mwanya mwanya bagiciumiria kwariria kiwanja giki. Indi muthenya wa narua, mubunge wa North Imenti Rahim Daud na MCA wa Municipality Caleb Mutethia bethwa bagiciumiria na kuuga kiwanja giki mwanka kiria gikinyite ni kiwanja kia House Corporation, na utiro kiwanja giki giacoka gi county kairi. National Housing wakasema wapatiwe hiyo kiwanja, ndio deni yetu itaondolewa. Na sio Meru peke yake imepeana, hata Kisumu na Mombasa. Mombasa Mariakani imepeanwa kwa National Housing, hata Kisumu iko. Nakumbuka, sorry, nimefanya auditing juzi tukiwa kwa Special Funds Accounts Committee. PS Hinga ndio alileta hiyo kwamba hazijamalizika kujengwa na title haijatoka. Hapa mahali tumesimama ni Tuntu sub-location. Na vile ambavyo tumesimama hivi, on my extreme right, kuna shamba ya serikali ya Kenya, National Government, National Housing Corporation, ambayo ilipeanwa kabla hata ya county governments kuanza kazi by the local authorities wa siku hiyo, and it is very well documented in black and white, the land on my extreme right. That information is with my office, that information is with the governor's office, and that information is with the National Housing Corporation offices. Na nani kuringana na Rahim, augire gikira kiwanja giki, mubango jwa kuthithika ni gwaka nyomba iri kuumania na mworoto jwa mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto. So, Meru National Housing Corporation imekuja baada ya miaka mingi kukuja kujenga, na tayari kila kitu imefanywa, na hata ule alikuwa ako Governor Kiraitu ana habari kuhusu hiyo. Nimesikia leo kuna mzozo kwamba watu ya county wanasema mheshimiwa ama MP na MCA wamekula kiwanja. So, ningetaka wale wanasema tumekula kiwanja wapeane mabarua, ni kiwanja gani imekuliwa na nani. Shauri, hiyo kiwanja ni ya National Housing Corporation, na hata barua zote County Commissioner ako nazo. So, naomba viongozi, tuache kutembea tembea kwa streets tukitafuta information. You cannot get information on the streets. Information utapata kwa ofisi ama kotini. So anybody with a question on the National Housing Corporation plot, njoo uniulize. Nasema asanti. Kitu ya pili ni hiyo imesemekana mambo ya Tuntu Estate. Mambo ya Tuntu Estate ni muhimu sana wananchi waelewe. Hiyo mambo haijafanyika leo ama juzi, ni kitu ambayo imekuwa, na mheshimiwa ameelezea kwa undani vile ilikuwa. Kwa hivyo wale watu wanataka kuharibia wengine majina, especially viongozi ambao wamechaguliwa, wacha wajue hiyo kitu haitawezekana, kwa sababu sisi tuna represent the interest of the people. Na mheshimiwa Laimu amesema kuna watu wanataka kukula hii uwanja kusingizia wanataka kutengeneza mambo yao, na wajue sisi hatutakubali. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.